บ้านนี่คือจิตตะเพียบในภูมิบางเชยใกล้คุมสบกอขาดบัดดำบองบาดได้ระวดนังสะเพียบบ้านชลิดออกกะแต่จูบลูกเยยียงอ้างให้นังลูกตาเซิร์นบาดให้บองโอนต่างออกคืนนี้คืนทาตะเพียบต่างออกนี่นักใครบัดดำบองบาดได้จีบเพียบกอดรู้ในอย่างลำบากในวัยจัจเรียบนใต้ตุบใบอย่างน้าก็ตะเพียบนี่กูอ๋อปิดเปิลระเมลเมลในเทศนาญเพียบมวยดังใบประดัดใจจูนตะดอกบอกโอนยืงบานตัวสุนาในไอภูมิบังเจ๊คุ้มสมบกอ๋อไอแคทบัดดำบองบาดกรุบจิมเรียบซัวจิมปุ๊บบอกโอนตัวสนิกจุนต่างออกเนียบาดไอสวากุมกันอยู่เอ็กซ์เคเซียชานอลไฮปวดหนึ่งปวดตะกับปุ่งตายทัวในกิกาสับรอสทัวได้บอกโอนต่างออกเนียตายตายเชื่อเจียตะลือผู้กวาดให้นางเปิงเปะตะดาวผู้กวาดดำใบโยกในอำนาจหรือก็โยกในสกได้ละอ้อนางใจลำเล็กในสกได้สกจมผู้ผู้กวาดไอ้เลยนั่งผู้กวาดกำปองตาเมียนเพียบมีเงียบนำใบปอมนอมโยกในสกได้สกดอกบองปองต่างอ้อนี่ได้การมอบปีสกได้ละอ้อดำใบตะใจลำเล็กตะดาวผู้กวาดกำปองตาเมียนการลำบะยะยับนางขนมชีวิตเกิดเหมือนจังเวอร์ไว้ก็มันกาดบาตาการมกมีนานาจังกรอที่บรรทายทั่วโดยมันได้สักได้กระสักได้ละอ้อคือวิเอาพอลเนื้อเพื่อได้ยังทั่วหายในจังหายยังเคยท่าก็ตัวกำปองแต่ตัวในการลำบากตัวมีนกาใจลำเล็กแต่ดอกก็คลักคลักไอ้บ้านในสักได้สกจังบองโอนแต่งออกเนี้ยบ้านก็ส้มอันจูนตามนานตุสนาในบัดสมเพียหนึ่งกาจดตัวระบบวดหนึ่งปุตตะจูบลูกเย่ลูกตาจ้าจ้าเจี๊ยเพื่อเยี่ยสวามัยนี่ตาเมียนประวัติเรื่องราวกำซอดโดยมาได้คลาสก็ส่งมองโอนสุดดับนึงตุสนาโดยต่อเตอร์บาทบาทก็ส่งมาจูบจมวยนึงลูกเย่เงียนอ้างได้เมียนอายุ84ให้นึงลูกตาตื่น85บาทได้เนื้อพุ่มบังเจ๊กคุ้มสมบกอ๋อให้นึงแคทบัดดำบองบาทบ้าลูกตาใจสมชีวิตสู้ลูกยัยบ้าไอ้ลูกตาลูกยัยสุขสบายชีตี้สุขสบายชีเอ้ยสุขสบายลูกตาให้ลูกตาชนะนี่มีประจุมาไหนลูกตาแปดพรำแปดบุญแปดพรำให้ลูกยัยแปดบุญยังไงบ้าไอ้ลูกตามีชมวยได้ราชื่นเลือกจะจุดไหนข้างลูกยัยชมวยได้เงียนอ่างเงียนดาเงียนเงียนเงียนอ่างอ๋อไอ้ภูมินี่คมนี่ศกนี่ที่หาภูมิไม่คมไม่หลุดตานี่ฮะบังเจกบังเจกเอ้ยภูมิจะบอกอ้าบอกอ้ามันภูมิบังเจกภูมิบังเจกเราจะมวยภูมิกี่นั่งเลยบ่าภูมิภูมิมาได้ในกรมมาได้บ่าไอ้ใครบัดดับบองจังหลุดตาเนี่ยจ้าบ่าจังไอ้หลุดตาภูมิศกนี่เจียสกุลนั้นตัวหรือว่าลูกตาแต่มันต้องหรือก็อย่างนาได้ลูกตาเนี่ยต้นนาได้เนี่ยต้นนาได้เช่นลูกตาปีบุญรูนึงนาได้มันมันวิ่งรูนึงกล้าข้าว่าปุ่งปิ้งปีบุญจะขึ้นนี่ขนาดขนาดเนี่ยจิ้นหัวมันในนั่งนาว่ายีนึงข้างก็ขลออ๋อก็ขลอก็ขลอขาดบัตรบองได้ใครบัตรบองมาลูกเต้าสับไงมีนโกนจ้างมาเนี่ยได้ลูกตาคุณไม่บุญกรรมเนี่ยได้เวียเป็นอะไรเวียนักโกนเวียจังเลยยีตาเดียนเดียอับมีนทำเวียไอรอซีเนี่ยโดยทาโกนโกนนั่งกระนาทาเกใบใบเต้ก็มาเยี่ยหันตาในตะปีเนี่ยนั่งเต้ใหญ่นะเราวันเราตะปีเนี่ยเต้ผมจ้างไอ้กีมีนโกนมีนมีนประเดี๋ยวมีนประกันไม่เอาให้จ้ามีนเอาให้ไอ้กีใบแต่เนื้อเอาให้ใบแต่เนื้อเซนเอาให้ยังไงจ้างไอ้ลูกตาลูกยีเดาแต่ปีเนี้ยไปปนได้สองไงนี่จ้าลูกไปปนนี่ปนปนเราเราได้ปนนังหน้าคนเองเขียนได้เขียนทีไอ้เต้บ่าเอามีนสอลได้ทีใส่จักรไอ้เต้ลูกยีอ่าบ่าชาวบ้านบ่ายตักนมยําไหนบ้านคนจ๋าเกี่ยวเอาคลายเลยยายเต
ban đôi thà mà khe pi khe đông mà hộp khi mà đong mà bờ thà rừng có ấy nâng gom đèn miền tê nhóm mà nó bàn rờ luôn anh tâu ấy tông trong bùa côn côn trong bà màn nẹ nông đè bàn dương có mà ơi mặt đáy mà bằng tê con đu nơi cơ bài cơ bài nị đấy được nơi chừng ai vậy nị rằng hay à mùi nè nông bằng trăng nè, tại nông nâng mùi, tại vì đôi thật nè bọc ọt. Bạn là dù thật đôi nhầm về chăng nè, bạn hộp trầy sạch ấy chăng đoàn chìm thôi nè. Bà. Thà rương ấy ấy tờ khuôn ấy tê. Chăng lục dây, dù nâu ở ngay nè bờ chúng khơi nhà chả chả hai thập cọp là bò ấy mà bàn chẳng bàn này hôm chẳng bàn này hôm bò hạt thôi ấy chẳng dừng bàn thả cá nữa được miền cò miền chỉ khơi vậy hôm nâng cái gì để thả thả tận đó ta hỏi riêng đông của phun kì có ọt đi đây cái bàn coi bài hỏi bàn mà có rong hai sáu cái lúa bà phải dù hả phải bị khai hay đấy bị khai đấy lắm bà lục ta miền gò ngái miền sương mai là sọc phiếu cũng miền trồng ngư miền ấy không luôn nọ vậy đi trồng ngư đó vậy nhóm đa đôi thập lực lần chẳng đa rất tuần này tuần chơi tô ha non chỉ cái ấy vậy vì riêng chỉ riêng nó đa tuần hay tê đôi thà dương miền côn miền chào ấy nô đam bài nô bận rờ ấy dương chơi rui con dương tôi na bà nên thật thà dành cho tê cha thơ tấu hộp chọc ấy cục ọt cục quán này nè lục dây nè miên có hộp tơ ọt ọt tơ nâng ảnh vì nè dây ta và miên có ngăn tâu và ọt có và học tâu rất nghe tâu mình dây lẹ bằng tê hai chị trăm phụ mùi ngày đánh nhầm cái trăm cho phụ học chè bọc học bên đàm bán đạ sạch chú rô quế ờ đây miền ấy đã chè bọc học chùm hơi mùi bài tới nâng à nên dây ờ chắc mình từng lẹ liêm ấy tê bên đà bọc học nhưng khuyên là chẳng anh mê nè dù dù mà đông đây tại bảo ngay bây có vạ chùm phô sọc ở phiếp đấy rằng đấy bà vì cửa vì chỉ khướng xoay ấy nè vì ai bị xa dù tư vì ai làng chỉ là xịt làng ấy nha lô chí bà của vì khướng áp ôm bà ca bị môn ca bị lục ta nơi nơi sọc hàng đó lục ta co là bòi đó ca bên này không nơi không mềm trời phơi anh chân chuồn đại bán chân nguồn chuồn trời thì vừa xe vừa ấy đã mong là cái gì đó lục ta nè bà lâu nay lên lên hơi lên bán ấy hơi ngày nó về đã đã rồi mình cá đã trầy có ớt chết trong việc cá thịt bò lại thì sẽ ra mà thì riêng ngày nó ở hai nên mình bàn miền côn miền chào ấy thôi bà thì rùa nhẹ sọc khang bàn tập bóng đấy cứ sờ bố tập đau sờ cò bà của tăng vị du chia năm hai cái cứ đăng ấy thà sừng co trên giờ bị khai bắt bóng đi tới cứ lò lò ai làm mới co chứng ảnh mà hay phục họ lúc còn thua ban trà này của tập đây là đi cứ thà miền là chiều chia đó nè ai nào mỗi cái là lấy cái xóm rum mà nhẹ nãy có là bấy đang co ban tập bóng không năng ngày ở đây đang lười lười bằng lười đang lười thằng co ban tập bóng chứng ảnh nhỉ chứng ảnh chiều xem co phải đấy rồi chứng ảnh ghép cả khnhây không cả khnhây vậy mình thử ớt ôn và thả chắc anh chẳng kế ập cạc nhây ông mà thử ớt vì là mình cạc nhây thì ngay ớt miền đây Phật ớt thì để miền là thử ớt miền sâu nạ miền ớt cạc nhây bị đáng mà thì ngay nế kì như dùm bà đánh xe nó có ốp hay nâng ngay xa ra thì ngay xa ngôn thì ngay xa ra thì ngay xa ngôn nó có phê đấy đấy lục tà thì có ngay cua xong mà kì nè vấn đề mà khó phần nâng ớt miền đấy mía đi thà sâu xa râu con đá lên bên đám phát phúi gió mà khôn chết ní phải phê chân ám à nè phê á khôi mình khó phê ai dù hơi mà dù chân ám nè nhằm tăng phì cho non làm phê chân ám vì ẩn tặng
Muốn ẩn tại, ở cái đó ẩn tại. Vì ẩn đáp đôi khi ấy không ơi. Ồ, bộ ẩn tại vì tôn cao quỳ cao bầy. Nhưng chê, mình chê tê, mình chê à rương. À rương cao bà, mà cao uống vì mà phê chiên cho nam ấy. Để chùl một rộng đi ná. Bà. Vì nồi của bà nó nó. Thà nâu à đánh chanh mà. Nhưng mình đang thả bẹt và man cao mà này kia mình đang thả cho nam mà mê. Năng tông cao bay cao buôn được lục dây cả thì nó đừng chặn châu máu á và phụ ấy đỡ xa ấy nhóm đừng chặn châu máu đúng á nhóm ật đừng nghe đừng thành chồng á ba lục dây ba chạy tê tì mùi tì pi anh kia cầm chạy tê con nữa ba đừng tà pi xoay đặt mà cái xe nó ai ba lục dây về tao lư chắc lư tao đào pin thôi chứ khơi ta lục dây con tôm đấy con tôm bỏ lục dây vậy dạ hay khơi tha băng ở xây chấn cái đau ấy mà tự đau đau đó luôn vì ăn miên bàn phô thấy tiệm bàn tiệm nó băng xây hết tiệm tiệt rồi cái đau sọc dương cái đau phong nở cờ đấy lục tài lục gì đâu đó không ai lục ta tôi từ khai bàn đồng bò lấy đây từ lên phần ông pin lục ta đây tới đi. Bồn ban mà đó thì đong. Nước nông pin nhỉ? Nâu phải nâu. À phải cái nâu nông pin. Tổ tăng vì chừng trận chia gì cả. Ngay miền đá không nhỉ? Vì nhóm miền tăng vì đây giờ phải chân sĩ cái thọt cái ôi cô mới thầy dừng thì phải thiêm bài đô. Ồ. Nó. Hay nó ngay nó đây chúng ta nào đây giúp cho đây đó thằng hợp phốt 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 rồi bây giờ kêu mình nói thằng nào mà bị xa ấy ta nhưng ngay nhưng trên thôi bên anh thằng nào sẽ lên tầm đây thằng nào nói thằng nào bệnh gì nó bị thay rồi là thằng nào tất cả ồ ngay rồi ó hay ó ai tin không con tin nhau vậy được cả côn cái chân rồi sao luôn luôn đây xong rồi bán cái chân luôn đây mà cái phái bóng nó làm cái nó mà thật mà đi cái nó là 80 mới đó 80 mới mà ấy mà lẹp nó ấy mà mấy ủng ở ta liệt đọp cái miền đọp cái đọp mấy lúc ta phái mấy $50 ba đồng phụ mình phụ mai bỏ bò mà nhóm bàn chi chi nhóm on à nhóm bàn phụ đồng là bà có khai bàn đồng bong bà hay muốn nâng cực nhóm bàn nhóm dọc ông co bà rồi bò tại chỉ thả bị ca ốc thom rồi bò bóng sợi chân rì bà dọc chua dìa lục ta bị ca phân hệch bà đã có đuôn lời không phụ sọc này tóc xin bà anh đang bị thở ấy khá là lục tà thì anh đang về cả nhóm chạp và đàm hộp mà ngọt mình hiểu khuôn chân này anh lục tà bị xa tới thở à nhóm hộp họ mát phi chút đà bán hay che hộp to mà tiết đó nhỉ bà hay lục tà tên này nè không phải làm nè miên cướp khét cồng đó làm nè phục mai dương miền nay dương này miền đá không vậy bà cái phê nó có miền đây cái miền ăn miền đá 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 lúa thế anh ấy cứ đây thờ cái lề gì đá thân á rồi từ nắng mà cái lề đó đi nhầm tinh gì đấy đó tinh vật điệp vật bò vậy mà đóm nó mà phê mới hai sao lại phê phê đóm phê bảy sáu của mùi mới bảy sáu của mùi mới hay đã tất trâu mong à anh cũng về ru cái chuyện nhầm đánh đi mà thà thì mình gặp là những hiện khuôn ấy cứ trâu mong trâu vấn đề trâu từng ngọt cái này mùi gò tư ở chỗ nào thì nên mình đang mấy bây nhung thật hộp luôn đây nhung đang thơ trâu khuôn này đó là kia nè bà chung cao chung cá là lục tá hộp trâu chung cá nè khá hộp bạch trâu những viên dân đáy nữa lục tá bà đôi dương chạc làm phết đấy không phụ này thôi bà bà chuyên thế nào phết nâng thật chạc trâu đó ngày cõi nè xin tạm tao chạc con trâu bà nâng mình đang viêm mệnh hay chú mình được dân mình em nếu bị ăn thì cô khóc nia giống cái nó ra bà chung cá ăn từ cô lục tá tới giờ mua đường tháng năm đang chơi
nè khá ăn được co sau dân tới đưa bui co ăn được co nó việc khâu phi ở tháng năm nó đã tới quyệt khâu dân á chân dương co mình ai nâng và cọt hà về lại hộp tháng năm nâng tứ nè khá thật khâu nè khá thật tư dân á chân việc vạ sau là than đang việc bật và cọt á ខ្ញុំហូបបីដបនោះវិញដបវាយ៉ាងអន់ក៏ពីខែទៀតបាទមកពេញមកពេញអាកូនកៅនោះដែរហើយហូបប្រាំទេសេឡើងមកដបទេសេនោះពេញខ្ញុំនេះចូលមានលុយខ្ញុំហូបតែប្រាំទេសេបាទឈ្មោះសប្បុរសជនដែលជូនថវិកាឧបត្ថម្ភទៅដល់លោកយាយញៀនអាងបាទបួននិងលោកតាស៊ឿនបាទ៥ដែលនៅភូមិបឹងជ័យឃុំសំបុកអខេត្ត បាទលោកតាខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំមានថវិកាឧបត្ថម្ភបាទដែលជាជំនួយឧបត្ថម្ភរបស់សប្បុរសជនខ្មែររស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកលោកតាបាទបាទដែលគាត់មានចិត្តចង់ធ្វើបុណ្យធ្វើទានជាមួយអ្នកប្រជាជនរស់នៅខេត្តបាត់ដំបងនេះបាទជាពិសេសគឺលោកតាដែលមានចាស់ចាស់អញ្ចឹងណាបាទលោកញ៉ាតាមរយៈខ្ញុំបាទគឺលោកអ៊ំស្រីទូចស៊ីលោកទូចស៊ីនិងកូនស្រីរបស់គាត់យ៉ានសុផាយ៉ានបាទកូនស្រីរបស់គាត់យ៉ានបូផាយ៉ានបូផ
nè mình muối hồ hồ và muối hồ đại cọt nâu sọc mai đấy cọt cọt nó ẩm mặt tiềm đấy đại đại cọt luôn là tì cong ở New York và xa ở đó ẩm đấy và cọt nhà thợ cà tang nhom làm bây vừa bón vừa tiên vừa trả cha chẳng nhom miên đập bơn tiên lục tán á và năng lục dây và thật tua do đập bơn tiên là đại chiến thợ cà bỏ cọt và ทำไมสุขภาพหล่อได้นักหน่อยนะบ่าสาธุสาธุสาธุโยมเจ้าก็อ่าได้คุยบ่าสาธุบ่ใจสาธุอายุแว่ญาติเรียนจะได้จะดังรอซีเมียนทูเทียให้ให้โตคนนึงจะเอาปอดบ่าสาธุบ่ใจบ่า bạn ông phụ mình phục mai bằng phụ ông học nghề bà khuyên thà lục dây lục ta có tu nơi tại pi nè bây giờ phun tê bà còn miền cô miền trai đây bàn tay thà còn bàn điệp đỏ với có miền côn trai na chui chầm mới quạt tê bà có đua tại pi nè ta hay lục dây hay còn pi xa tay bỏ học thì mới bay và lại còn bàn điệp đỏ hàng lớn đi và khuyên thà cua là đã sâu còn bên tên bà chẳng là khi nhôm có xôm của rục bà có rục từ o côn mà tạo đó là sập đọc chun đại chi một cha thạo vị ca cứ lục ôm tôi xí bà nâng côn sấy bọc cốt một dán dán bộ phá và nâng mình nâng nẹt mình mùi hua và mùi hua luôn nói tiếng đồng New York xa rõ đàm rách nhông xôm của lục ôm côn nâng chun mẹ chun Paul và cái căn lục ôm phong bà đại lục ôm bàn phơi đi bà bà hay đang chim xếp nhưng bà là số buôn xuôi ở chun khiom ở khiom rồi ngồi rồi xì cái lát cát miên cái mồi cát át cát kia cái trăm ngày này tàu khiom bông à lôi thà chọn bị chờ nà thay phần năng khiom on nà vui ơi o mình tên bà hay khiom bà cái số buôn xuôi từ đó từ đá chín năm chắc là chỗ chín năm thay mấy bà đang có thổ sạ sụt nên lừa lô số bờ tiền po bờ tiền chơi và sợi xuôi đây sọc cái phèm cồn bà sọc cái phèm lo dụ duyên du bà tất cả các công cụ sai lục ôm tuỳ si và nàng anh mình mồi hua phong bà hay xôm nhưng bà là xôm chuột po chuột bạch tia tại phật po tiếng buôn bạch ca cứ ở dụ còn nãy sắc hạt bạch còn bấy kia kia lao bà bà nhưng bà phật tạng xôm thay mình nó ocun tạ đo mà cha chum nuôi giang chư châu bà đại cọt bàn ôp thầm donet mà đo là phụ nhom đa thưa bon thưa tiền đi chun po, bớt sơn po, chơi sợi su sợi, sốp hẹm cột, cột cung cung sa, bò bia chia ngay, ao mía sệt tre, bà chìm say cứ chầm ngư cài hào, bà hay mùi tiên nó cứ chun po còn miền sọc phep lo mòm mồn phong đài bà. Bà, chẳng nhung thì miệt liệt sanh ta nè. Bà, ta dây miệt liệt sanh ta dây, bà. Bà,
bạn chẳng biết ông này khi nhôm cơ sở mình chọc tập vật đi cơ sở chun phô ông phụ mình bà chỉ thi sản lãnh chỉ thi rộp ăn chỉ thi cơ rộp tập ổng này mình sổ cơ phim bà nhóm bà bụt tạ sổ ông cơ rộp lìa bà bát nhóm bạn mai cầu mọc miên sẽ có đây bây tệ sao mà nó rỉ rỉ nha cho bát nhóm phu ca chui quam trô nâng ổ bạc thăm nâng ca tù tù dốc nà vây đẹp bộ dương cầm phung tài thơ bù thơ ní bù miên bạc khai bạc ngay ấy tế bát đòi xa ca nát ở xô nâng chui bòm nòm dốc nâng ẩm nào rồi bọc bóng phá ôn dương tình ốc nha đại rùa nâng ai nhây xa mất nằm bây dốc tới chạy đùm lấy tới đó quát bát hay có xôm chùm riêp đầm nắng phong đá bát bóng phá ôn đại tới trọc mái ai dốc khả áo ai dốc nâng vầy vầy tư chạy chung từ đó phụ quát đá hay dốc tới tùm lẹ từ áo bù vốt nâng phụ tạ tức phụ tạ nâng ai dốc tới chạy từ đó phụ quát nè đại cầm phung là miền tầm rau ca cứ là bỏ vầy có bàn đá bàn mình chạm bạch lùi cả tế cứ bảy chương bảy đầy ấy chị tham ba thấy môi tiết phụ quát cứ mình tàu na tới ba sai video mình miễn chặt tới pro ấy phụ quát nơi tại miền chỉ vật ruộng nơi phụ quát nơi tại miền ca lồng ba phụ quát nơi tại trời ca chuối ba có sông bằng ôn tu sơn na nơi sai video nốt cũng kết tha chỉ sai video chặt cứ nơi ta miền mình nu đại trời chuối ba mình miền nơi chặt tới phụ ấy quát cầm phong tại ruộng nơi mình toán chỉ vật là lại tế ba chẳng nhầm ba có sông mà lại em nói côn đã lại thà này hay có sôm chụp riệp liếm miền bờ màn phần này nâng vô trở lấp chụp bóng ôn xa chỉ thay mấy tiết nâng xa bị ổ thay mấy bàn to đại miền sài gòn mà phía thay mấy mốc ông pí miền tụ bờ tây là bao nhiêu bà sập sập bay đang ngó cái này